Pangsaw saudaba khungang amada lukhrabi macha angani kaubi ama lerame. Angani hairiba angangsi angang ataigum sana khonabada kumhai harauda thawai yauba haibadu oiramde. Mahaki haibabu matomta leiraga tonganba wakhal amada luplaga leirame. Mahakna matam supada khalame. Madudi mahakna mapung marai phana chauraba kanda malem sinba thungna chatkani. Malemgi mafam khuding chatlaga Faza Fazaraba, Ningtiraba, Haipa Laipal, Singpat, Samudra Kayamarum, Yengning Bagi Apamba, Tasengna, Poklame. Asigumba, Ka Henzina, Apamba Pokpagi Wakal Kayamarum Sina, Angani, Naitom Tana, Masung Mamanabi Kana Supunda Leivana, Hena Nungaiza Bahibadu, Bereklame. Asumna, Nong Manong Mahokibana, Angani, Mapung Maray Paraduna, Mitpam Hong Bangamdana, Ningtijarabi, Laisabi haibadu oiraklame. Matang sida mahakpu macha mamau oijarage hainaba lakpa maikei kayamaromdagi laknarame. Adubu pumnamak oidunasu mahakti karisu thoksaramde. Nongmagi numit amada mama lukhrabina angani bu luhongnabagidamak yamna kanna taksilaklame. Mama na haijaba henmanbadagi mahak phanayaningdaba pamdaba leirabasu mama na hariba wafamdu Yavada Matarame. Adubu mapukningdadi asumna khalame. Karigumba aihakna luhongkravadi malem sinba thungna chatlaga aigi pamjariba pumbadu amatasu thungba ngamlaroi. Angani matau karamna luhongdanaba honasige haina khanbasida makoktu saba haibadu oiramme. Adubu luhongbagi matamdi nongmagi naksilaklamme. Khanba yaba khallabagi matungda mahak Lona mayom thadoklaga chenkrage haina leplamme. Nongma numidang amada mahak mayom thadoklamlaga chelaklamme. Nongalavada angani mangkhibagi pauna khungangdu pungnin hek nilamme. Numit kayani angani gi mari makhong khangba ngamdabadagi angani ga luhonggadoriba bordugi mama amadi mapa sagai nataina mama lukhrabigi mathakta akanba wa kayamarum hairamme. Mama lukhrabiduna khanglamme masanupina luhongbasi supam pamdabadagi mayom thadoklaga chenkhibani haibase. Mama lukhrabidu luhonggadoriba nupa mayom aduna aduki matik usitana toina ngangba sakpa tawbadagi ikaiba henmanbadagi matomta thauri yalaga sijakhiramme. Asomdana kamdauri angani lam kayamarom lalaga asum lakpa matamda laikang lagi lam amada thunglamme. Mafamsida mahak ising thiba koichat chatlamme. Adubu phangba kawadi maray ramde. Mahak na lepa leitana asum lakpana akangba pungthon pambi amakhak thengnarame. Pungthon pambi asigi makhongda ngatharaga potharamme. Matamasida pungthon pambi asigi matonda naplaga leiramba numit yungbi amakhak kumtharaklaga mahaki makhaurida chiklamme. Matamsida angani khangboi lakpoi numit yungbidugi mamaidu Tap launa pairaga thunamak laimaida sapu kanna numit yungbidu langthokkiramme. Khudak adumaktada numit yungbidu mathwai manglamme. Aduga mahaksu makhauriduda makhutna kanna pasilaga numit yungbiduna siklambagi sena kholdu khangli. Mitkup kharagi matungda angani gi manaton manungdu mai hauba makhai sagalaklamme. Aduga manaton na khang manung aduda haifam khangdana hakatchabasu phauраklamme. Mahak tawfam chafam khangdana lairingai matamsida amuk nahidu arep akham leitana taraklamme. Adudagidi mahakna manatonduda mahakna illiba inaphiduna mensilaga mamaidu nongthakta yankhatlaga nahidu khakpa ngairamme. Tapna nahidusu khakhiramme. Matamduda mahak nena tabagum phaujaramme. Laimaida yengtharakpa matamda mahaki natondagi tarakhiba nahi singdu Laimaida pungangnanglaga leiribadu uruba matamda ngakpana kham thenglamme. Mahakna asum munna isingduda yenglaga lei. Matamduda saikhairamba isingdu tapna tasinaraktuna I matum amagi maongda onkiramme. Aduga masusu nganglambadagi asum musilaklaga musuk muba onkiramme. Tauriba matawasida mahak karino haiba gyan tajaramde. Mahaki mitmangda Lairiba amuba matum adusu tapna manil olaga paikhalakhe. Aduga ahangba malangduda
manil oina koirei leiraga pairaga leiramme. Madudagidi tapna tapna lingi masak amakhak onba horaklamme. Mayek sengna lingi mamay olaklamme. Adudagidi mabuk makhaurigi saruk mathang olaklamme. Aduga makok aduna nongsagi makok olaklamme. Makok na nongsa oiba masana lin oiba jibasi mapung maray pharaba sana khongnang amaga sauba manarame. Masak khangdaba anganigi idagi onkhiba jibasi ahangba malangduda koipai pairaga chatkiramme. Angani mafam marang khangda kiboi lakpoi maikei khangda asum chalakpana nunggi yum amagi manakta thunglarame. Yumdugi thongjinda sor thabet holaga phamduna leiramme. Masadu pakhatpa thukatpa henman khibana yumdugi manungda kana leibano haina kaubasu ngamlamde. Aduga thongdu kanna manungda leiba mi tananaba thinge haibasu khalamde. Mahak thongduda tapna namlamme. Ngaihakki matungda thongdu hangdoraklamme. Aduga yum manung adudagi yamna ahal oirabi hanubi amakhak thoraklamme. Anganigi makok amadi mamaida nungsina mahaki khuiraba makhut khusasing aduna nanbiraga kaidorage isunupi haina hanglamme. Angani hanubi aduna adumna tawrakpa aduda masadu khanging ingthabagom phawramme. Mahak sor sauna holaga hanubiduda asumna hairamme. Ibok manungda amukta sangsi. Asi hairaga phamlambadagi hawgalaklaga imungduda prap sangsille. Hanubi adusu mapalduda koina yenglambadagi imungda changlaga thongdu thingjilamme. Angani nungi apakpa phida amada longna hiptharaga mamit chejet usilaga leiramme. Hanubi adu anganida haiphet englamlaga saksanglomda changkhiramme. Aduga mai hawgatlaga karigumba uri khara makak kaklaga phutlamme. Ningthina phutpa loirabagi matungda mahidu nungi patra amada hapsilamme. Aduga hiplaga leiriba anganigi manakta thamlamme. Aduga hairaklamme. Shunupi tumlabra. Angani hanubidugi khonjeldu taruba matamda uisillamba mamittu khangpang pangthoraklamme. Aduga hawgatlaga phamme. Aduga hanubiduda munna yenge. Anganigi choktharaba mamit anidu pangam sangamdana ituk tuktharaga leibadu uruba matamda hanubiduna nungsina hairaklamme. Shunupi masida thamliba mahisi thaksillu. Masi thaklaga nahakna choktharibado waribado loinamak phagadoribane. Angani hanubiduda haiphet englamlaga nungi patradu paikhatlaga patraduda yauriba mahisingdu sitnana thaksille. Mahidu hek thakpa loibaga mahak hanagumna masadu tekhalaklamme. Hanubiduna amuk halaklamme. Shunupi nahak laikang lagi lamsida kari tauba lakpano. Matamduda angani na mahaki angang oiringaidagi ningjarakpa mahaki manglan malem sinba thungna koiba chatpa adugi matangda haijaramme. Amadi mamana lohongba silakpadagi mayum thadoklamlaga jelakhiba maphamsida thokhiba wari pumnamak amata chithada liramme. Mahakna hairiba pumbadu munna tarabagi matungda hanubidu mamit chena uisilaga tuminna leikhe. Aduga mamittu tapna pangthoraklaga amuk hairaklamme. Shunupi nahakna khara piklingai matamda umang amagi manungda leiba nunggi murti amada khurumlaga malem sinba thungna chatpa phanganbiu haina nikhiba leibra. Angani su nikhi haina khumlamme. Masigi matungda hanubi aduna makha amuk taraklamme. Adu oirabadi numittuda nahakna murtidugi mamangda leplaga kari wakhal khankhi haibado ningsingba ngambra yengo. Angani tuminna leiraga munna wakhal tawramme. Tapna ningsinglaklamme. Mahakna piklingai matamda makhoigi khulgi manakta leiba umangduda makhoi mayam lotpa sanaba matamda mahakna nungi murti amakhak thengnakhibado. Murtidugi mamangda leplaga mahakna munna yenglaga aihak malem sinba thungna chatpa ngamhanbiu haina khurumjakhi. Matamduda mahakna asumna su khankhi. Karigumba aihakna malem sinba thungna chatpasida achauba sahing chaba sa amakak thengnarabadi kamdauba. Asumna mamang thakta mahakna khankhiba pumbadu hanubiduda loinamak tamlamme.
Hanubi asina amuk makha taraklame. Nupi masa, nahakna khurumliba murtidu matam kuirabagi mamangdagi nunggi murti olaga leiruraba phatraba lai amakhakni. Nangna adumna mangonda khurumlubadagi lengbo otpa ngamda leiruraba mahaki thawaidu nangonda songsilakhibane. Aduga mahaki thokpham lambi thirakpa matamda nahaki nasada numit yungbina chilakpaduda numit yungbigi hu chelaba matinduga phatraba laiduga thengnarubadagi mapangal kankhatkhibane. Nahaki nasadagi thokpa ngamkhibane. Angani na makhatana hanubi asida amuk hangjaraklamme. Adudi ibok phattaba lai asina makhatana kari kari torkadage. Mahakti malem sibu manghange khanba phatkidraba laini. Aduna mahakna haujik toromgadoribasi mi kayamarum halamgani. Masida angani na yamna langtaknana amuk hanglaklamme. Adu oiradi phattaba lai sibu manghanaba upai leiroidra. Upai amakhakti laigani. Phattaba lai si nahaki nasadagi amuk nauna semkibani. Aduna phatraba lai asina nahakpu hatlabadi mahaksu soidanamak sigani. Adu oirabadi awa ana tariba pumbasi kokpa loinamak ngamgadoribane. Wafam si taruba matamda angani du tuminna laikhiramme. Mahakna asumna tuminna laikhibadagi hanubidusu wa makha ama muktada masagi mathauda pukning onsinki. Numidangi matamda masana lin oiba aduga makokna nongsa oiba phattaba laina onkhiba jibadu samudragi irol nungda masadu tasillaga mamit animak uisillaga leirame. Atiyasu amuba laisil mapai kayamarumna kupsinkhibana tha thawan michak amatasu uba phanglamde. Masigi matungda tapna tapna laisil singdu lapthokhibana atiyada tha thawan michak singdu tarang tarangna ngalarame. Matamasida lai phatabadu mamit animak pangthoraktuna makoktu atiyada onkhalaklamme aduga maya launa karaga yamna hauna khonglaklamme. Masigi matungda mahak samudragi mapalda tariba lam aduda kakhalaklamme. Yum kayamarum magi mamaina kallaga thugaiba amadi mi kayamarumsu hatpa horakhi. Asomdana angani du tumthaba yaramde. Mahak phattaba lai asigi makhutta tabasu pamlamde. Mahakna asumnasu khalamme. Karigumba hanubi asigi manakta asum laiba tarabadi hanubi asina soidanamak aibu lai phattaba asina hatkinabagi lambidu silakpa yai. Aduna hanubi asina tumlinge matamsida ai lona chenkrage haina khalamme. Asumna khaladuna mahak tuminna hanubidugi yumdu thadoklamlaga mafam marang khangda kochen chelaklamme. Asumna phana sangna chelaklabagi matungda u amagi makhongda potharamme. Asomdasu phattaba lai aduna lamdugi mi singdu tumna halabagi matungda urak warak kayamarum phau phauraga asum laklamme. Mahakna asum lakpa matamda angani na laptakna leiribadu uramme. Madu uruba matamda lai phattabadu yamna hauna khonglaklamme. Makholdu taruba matamda angani khangprek khanglamme. Akoibaduda koyeng yenglakpa matamda nong alamdaigi matam oibaga mamli mamli baduda khara lapna lai phattabaduna manak tamna sensilaklibadu uramme. Madu uba matamda angani yamna pakhatna chenba hawe. Adubu lai phattabaduna khongjel yankhalakpadagi angani bu lai phattabagi nongsage makok aduna pumyot yosin khiramme. Mitkop kharagi matungda lai phattabagi masadu machet kayamarum thokna pokhai khiramme aduga adumak mang khiramme. Asomdana ningaidana tumliba hanubidu mitkap khangthok thoroklamme aduga matomta sonjay. Oh onthokpani isunupi aihakpu kanano haina sakta audabasina aigi asoiba oiramale. Aina khalubadi nahakpusu kanba yaba lai phattaba adusu manghanba yaba upai phanglabagi matungda aise heloini haibase haidokke haina khalubane. Adubu nangi naraibakta asum thou tamkhibana nasana nasagi mang thijaba haibado thoklaredo. Asumna aning bata taurakpa ahal lamandagi pautak laudabana angani mamai thangda masana masagi sijanaba lambidu yachakhiramme.